Lungbullieng Village Tournament chu vawisun an ṭan ding a na, ni 5 January kum 2026-in tuhin a hmuna ka fe mek a nih, program lem chu la ṭan naw tuhin. Hi mipui an insingsa mek a nih, a tungin khu tieng an dawin a nung a. Hi lai hi ICI hai, Lungbullieng ICI hai dawr te an ta, field-a pawisa hmuna dingin an fundraise-na dingin an thaw a nih. Hi thaw nasa tak a nih, Sintex-in tui an chawi a, barrel-in hi thaw nasa, an thaw sa a, an thaw nasa a nih. Hieng hin independent ei ni hi a sukchieng zuol an nawm, mi'n pawisa hmuna dinga umna tieng tieng an tlan a. Ana chu independent kohranhai hi inhawi ei lo ti tho hlak a na hieng hin. Hi lam tawk chau, ball pet nuom tawk chau, nunghak le tlangvalhai khawm ni hai sien la, Lalram ta dingin thei dan thaw hlak. Hello, motor tlan dan ding. Lungdulien tournament inhawina vel hi le gawan to. 25 mani. Pali chuk lo ding ai lo. Hieng hai hi Kawnpui an ni, an ni hi Kawnpui section. Hi hi Mission Veng an ni, Mission Veng section. Hi EAC hai thingpui zawrna zie, EAC han an thingpui zawrna ka lut a nih. Oi, ve hung in tak ta. Hi bei an lo hmet. Bum an bei a nih. Anni hai Hmar lam thaw dinga hung an nih. Delhi a inthawka hi lai thil zawr dinga hung ngat a ni ma lem hi chu. Kei khawm zuk tlak ka ti, 50 Munda. Fak a ngai ni dam nei hun nauhai fak thei man ding. 50 Munda. 50 Munda. Munda khat. Kei chu 50 chu. Ka fak naw mun. Hi hi tu laia inlar tak a nih, Lalneichen. Churachandpur a inthawka tournament hmang dinga hung, gospel singer. Hi chau mani hi, chau mani lien pa mani ka hriet naw kei chu. Hi an phur, an phur. Vawi 73-na hin an neitu ni dingin kan lo lawm lut cheu a. Hung pei an ta, ei office-a hung lut. Lam pawl lai lo in tu te hin lo hung nawk ei ta. Hi pai nama hung zui lut ei ta field-a. Chu chu zoa program ei ṭan ding a nih, ei office-a lut ding phat le mipui khawm ei rengin ei lo ngir ding a nih. Pu Lalrothang, iengtik lai khawma lungthawlien ta dinga inphalna ei vawisun hin kan dithusamin chawimawi thei naw inlang che khawm kan phal tawk a nih. Ei rengin mipui lo ngir ei tih. Ei khut beng ei ti tuin mipui lam pawl lai khawm kha. Ei ṭhungna la hin rem ei ta. Ei ṭhungna ei rem zo ta lam pawl lai kha. Ei ṭhungna ei rem zo le office tieng khawm a nghat thei thei khawm hung nghat la poi chuong naw. Vawisuna opening ceremony field bik ei nei ei tih. Hun vawngtu Lalhming Hmar, Board Chairman. Hun tia insip ngai lo, Lungthawlien khuo ta dinga zam ngai lo, Pu Lalrothang, ei chief guest mi lo ngir pek sien la. Ei rengin a lawm dan khut beng ei tih. Khawvela hmangai em em, Pi Kimi. Aw, lawm dan khut beng ei tih. Pu Lalsunglien, Upa J Lalsung. Hi vawisuna ka leng ding a nih, nupui Siemkim. Hi hi, a thil chawi khawm hi Sprite kawr sunga awl mawng a nung tuna kan bei ding a nih. Kan pi le pu, zinun mawi takin. Tuta lam in entu mek hi Board TYA section an nih. Jabu indoor line ngir naw. Pu Lalrothang, vawisuna ei lawmzie hi hril ding ni sien program-a mi dai naw ding a ni leiin ṭawng tam naw mei nia. Vawisuna hnam changkanghai entawn peia party nekin chawimawina thucha ei inhlan ding a nih. Lungthawlien Youth Club chawimawina LYC kum 1953-a inṭan ta. Pu Lalrothang Zote, Apollo Tuiṭhaphai. Hun chawp le chil tak kara kan fielna mi ngai poimaw pek a, Lungthawlien Tournament vawi 73-na, tarik ni 5 ni 10, Tulbul 2026, opening ceremony huna khuolliena i mi hung ṭhang pek hi kan lawm ngawt el. I khuo Lungthawlien ta dinga i ṭhahnemngaina le i thilpek hlu tak takhai a par tlantu kan ni hi kan lawmna sukzuoltu a ni hlak. Kan lawmthu hrilnain chawimawina ziek hi lawm takin kan inhlan che. Pathien malsawmna tam tak le i hringnun hmang pei dingin ditsakna vo chuom kan inhlan nawn che. Secretary Songlien Hnun, President Ethan Songate, Lungthu President-in. Ei program a zieka um, thua um, a hun taka min tlungtirtu ei Pathien kuoma san lawmthu kong hril ni sien la. Vawisun hin kan hnu kan lo tum khawp el a, iengkim a ni ka pa ve an le. Ka pa. Ieng po khawm ni sien la. Ei thei ang angin hun ei hang hmang ding ni sien la. Le hi, Lungthawlien Youth Club chanvo ropui tak a mi pek hi ka lawm khawp el a. Tlan thei ta naw ti ni sak a. An ping vong a ni ha. Mi hun hmang lai tlan lawn, tlan lawn lawn la. Hlimtlangpui mipuihai, in ditsakna tak in min hlan hi ka lawm tak zet a nih. Chun hi ei khawvel, ei hriet a, buoina, harsatna tak ei tuok a. Kei khawm hi sawt deu um nuom ka na, amiruokchu lo thei loin tarik ni 6 hi Churachandpur ka tlung nawk ngei ngei a ngai a. Chu ni lei chun zinga hin a fe ding a na. Iengtik lai khawmin Lientlangpui ta ding hin kan ngir a nih ti kha hung hril hmasa ni sien la. I thaw thei, ka thaw thei hi i ram, i hnam, i kohran, i insung ta dingin malsawmna ni dingin Lientlangpui mipuihai, Isu Krista hmingin mal ka sawm cheu a nih. Thiemna ti kha chu iengkhawm kan nawh, education chu hril ding ka nei nawh. Amiruokchu vawisuna Lientlangpui khaw mipuihaiin ditsakna chanvo chief guest in mi hang pek hi ieng ti kawng zawnga in mi pek am a nih ti dam ka ngaituo a. Chu laia thil ka hril nuom chu, in mithmua le Pathien mithmua hin thaw fuk chu ka nei a ni awm de aw ti hi ka ngaituo a. Ka ṭhalai chanpui, tuta nunghak tlangvalhai hi i thiemna, i varna, i hnam ta ding, i ram ta dingin i hmang thei a nih. Ei khawtlang sukhmingṭhatu, sukmawitu ni dingin ei infit seng a nih tu el khawm. Chuongchun khang khan um inla thaw naw ro, ieng naw ro ti kha tam taluo. Chu ni lei chun ei thaw thei tawk malsawmna Pathien inthawka ei dawng theina ding le khawtlang ta ding le kohran ta dinga, insung ta dinga malsawmna dawngtu ni dingin ei ṭhat lai, ei vang lai ni hmang tlang seng inla ka nuom bawk a. Lungthulien khuo kan suoksan a, kan ngirhmun le vawisuna kan ngirhmun hi chu an thlau a nih. Chu ni lei chun hieng lawm lawma in mi chawimawi hi kan sung hun kan nuom a. Ka nu lem chu ka fe kan hril kha a ṭap um taluo a. Ka sanghai le committee ka dang nei a, hang fe seng chu kan nuom. Amiruokchu ei sinthawna ang naw a. Hang kan insung buoina le sinthawna leiin kan hung thei naw a. Ka nu ka sang Vanlalnu, David Lalditsak khan, Lientlang mipuihai po po kha ditsakna an hung hlan ve a nih ti kha ka hung hril ni sien la. Chun hi Lientlangpui hi khawvel hin an thaw thei tawk lo kum tin ei thaw hi ka ngaituo ni chu ti. Khaw dang han an thaw thei lo tournament kum tin ei thaw thei hi. Min khaw suol an mi ti hi ei suol naw tawp a nih ti. Kum tina tournament thaw thei khaw lam Pherzawl district an um reng reng a. Ei nuom a le kum khata voi kuo khawm thaw ngei ta. Ei thaw thei zat zat ei thaw pei ding a nih. Amiruokchu chief guest dinga inko khan chu kar khat vel chau hun khan chu min hril ta naw inla. Inform ding khawm an la suk zo. Ve ro, ve ro, lai an ngir naw ro. Ana chu lai khin a lum hlawkin kan um chawi la nih. Chu ni lei chun Youth Club, LYC ṭhuoituhai, lawmthu ka hril cheu a. Lientlangpui hi vul zing sien la, nang le keiin chawi vul seng dingin ditsakna ka hung hlan cheu a nih. Le, ka hun ka hmang zo ni sien la, present hun. Ana khaw lam in sie zo ta le. Ai, hung chawi ro le, lai hnung tar ro. Ai, an pek tak tak ding a nih. Mi chak fu thei thei na. Aw, kan naute chin tak kan hung ṭhuoi ve a. A nu le khan hung ngai sien la. Youth Club chairman hung bawk sien la. Iengtin am kan pek ding cheu hi. I chawi zo zat zat i chawi el ding a nih. President khan a rengin i chawi zo a le chawi ta. President lo sien la, i tawipi thil pakhat la zuk indon zawk ka ta chu chun thil pakhat la zuk hril. Aw. Tuin Authority, HYA, Val Upa, HWA, HSA. Youth Club khawm ni sien la, ei renga ei hmang thei ding kong chawi nawk a. Chu chu Youth Club President kuoma inhlan kan ta, a hmang dan ding khawm ka hril vawng ding cheu a nih. Thil ei thaw reng reng hi einihai chu ei thiem ta lo, ei ṭuon rang ta lo. An hman hmana a kuo phawt sun kha a remchang naw a nih. Kha khan lei khan ṭha deuin nakin a thaw dan dinghai khawm hril kan ta. Rem an ti chun an nuom a la hawng pawp pawp hai sien la, saw hai sien la. Tuhin kan naute Felina Chawnghoimawiin a hmasa takin hung inhlan raw se. A hlawp hlawp hi ding thaw ding. Nang ka bi bawk kha bei rawh. Hei, Zatu, Peter, hei. Kan lawm taluo, lo dam vawng vawng inla. Kum nawk. Ka rem chun mi ko ta naw la. Nawk nawk ve lo maw. Le. Ka hun ka hmang zo naw raw se, ka lawm e. Sin dingna hi pakhat ni a ta, a pahnina hi va hi. Hi tieng intawi la hak pen le kan. Hi phun sak tienga ka mi piang saw ro. Ei jersey ta rai ka. A hming tieng kan saw ro le mipui a hmu dingin. LYC jersey number 11, pakhat hi ni a ta, half pant dum le sky blue le red ti vawng vek ka chu kum 10 vel ei tiem ta na. Tuta inthawk chu sky blue le red thei ban thei met an ta, lawm a um tak zet. Ka Lungtuol 73-na, Tulbul ni 5 ni 10 2026. Opening ceremony huna functional president-a i mi hung ṭhang pek hi kan lawm ngawt el. Pathienin malsawmna tam tak le i hringnun ṭhuoi pei dingin ditsakna insang tak le chawimawina hi lawm takin kan inhlan che. Secretary Songlienhnun, President Ethan Songate. Program item a tam a, vawisuna ka ngirna hi, hi value kan family a ding khawmin history inchik tlak tak a nih. A pakhatna ka ni nghe nghe a nih. Ka lawm khawp el.